ab saeculo tertio ante Christum natum, Romani urbis opida provincias, viis firmatis coniungere coeperunt, et ita singulas imperii partes quasi reti viarum annexuerunt. In primo, ad legiones transferendas, ad milites in plures civitates distribuendas, et ad fines custodiendas aptae fuerunt. Via nova baculis signabatur, aequitas instrumento definitast quod groma appellabatur. Mensores circulo rotae in expectate accuratios spatia viarum emetiebantur. Hic raedas vidis. Raedae et quatuor rotae, et tectum sunt, equi raedam trahunt. Qua de causa per multi qui his temporibus Latine loquuntur, ea vehiculorum genera, quibus homines vihuntur, exempli gratia Mercedes, Audi, Porsche, Tesla, Renault, Peugeot, Hyundai, et alii, auto raedam vocant. Quia etiam eis sunt et quatuor rotae, et tectum, et multae vires equorum. Viae usque ad viginti pedes latae erant, sunt fere septem metra, ut sex milites iuxta ita facere possent. Etiam tabellarii cito nuntios attulerunt. Omnes viae Romam ducunt. Numquam rete viarum longius latiusque patebat, quam in saeculo tertio post Christum natum. In longitudinem fere ducenta milia chiliometra patebat. Magis magisque viae etiam mercatoribus usui erant. In tabulis opida loca notanda spatia intervalla cerni potuerunt. Una ex illis tabulis est tabula Peuteringiana, quae aetate media pictast, sed vias saeculo quarto post Christum natum valentes monstrat. In longitudinem viginti pedes patet sunt fere septem metra. Media in tabula Roma est. Non est tabula topographica, sed symbolica. Ad usum bona fuit mercatoribus. Sunt tabulae symbolicae et his temporibus monstrant vias traminum subterraneorum in urbibus magnis.